السلام عليكم الزول بون سوار. الجمعة 124 ونكملوا نامنوا بهذه الثورة تاع الشعب الجزائري في هذا الحراك تاع الأحرار وتاع الحراير حتى في الأوقات الصعيبة. خاطرك شي قضية إيمان، واللي يامن في الشعب نتاعو، في الإرادة نتاع الشعب نتاعو، في هذه الإرادة القوية اللي ما تنكسرش ومحال كان تقدر تنكسر، يعرف اللي يامن انه بعد الليل الطويل يجي الفجر، فجر تاع الوعود. إذا شعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيبوا القدر، ولا بد لليل أن ينجلي، ولا بد للقيد أن ينكسر. البعض من خاوتنا وخواتاتنا، وهذا شيء عادي يعني شيء طبيعي، سكنهم الشك، دخل قلوبهم الشك. خاطرك شي يقارنوا الحراك تاع الأسابيع الأخيرة هذه مع هذاك الحراك اللي كان يخرج الملايين في كل البلاد، في كل أنحاء الوطن، التراب الوطني. ما لازمش خاوتي خواتاتي تفقدوا الأمل في الشعب نتاعنا. الجمرة تدخن وما تطفاش، وتطول وتقصر، يهب ريح الحرية، ويهبوا ويلهبوا القلوب من جديد على بلادنا، على مستقبل أولادنا، على كرامتنا، على كرامتنا المعفوسة. الدخن وما تطفاش. والحمد لله رغم هذا الحصار اللي راكم شفتوه بعينيكم، يعني الناس كل شافوه الحصار مهما كانت المدينة اللي يسكنوا فيها، وبالأخص في العاصمة، حصار بوليسي اللي ما يتصورش الإنسان، تحسي روحك يعني مستعمر من جديد. رغم هذا الثورة المضادة، هذا السبفيرسيون، هذا الجيش تاع البلطجية والصحافات والتلفزيونات والتجمعات والأحزاب نتاعهم اللي طلقوهم على هذا الحراك باش يكسروه، باش يشتوه، باش يشعلوا النار بين الجزائريين، جزائريين ضد جزائريين واحد اخرين. خاوتنا مازالهم واقفين في القبائل وفي كل انحاء الوطن، حتى اذا ما مش حشود. كاين مدن يعني باش ما ندركوش شي مشي اللي يقدر يتدرك، وين ما يخرجوا الا كمشه حرار وحراير، كمشه نحل بصح يخرجوا، واللي ما يقدروش يخرجوا. الحصار كبير بزاف، ولا بريسيون ولي موناس ولي زانتيميداسيون، يروحوا عند خاوتهم القبائل ويخرجوا في القبائل، واللي ما يقدروش يروحوا عند خاوتهم في القبائل، يديروا الحراك في قلوبهم. المهم نار الحرية ما تطفاش، خاطرك شي راهي في القلوب، خاطرك شي الحراك هو في ذاته فكرة، c'est une idée et les idées ne meurent jamais. البارح كان لانيفرسير تاع الوفاة تاع المجاهد سليمان عميرات، ربي يرحمه ويوسع عليه. توفى عنده 29 سنة، قلبه حبس، خاطرك شي كان وجعوا قلبه على الجزائر. ماذا بيا يعني إذا تسمحوا لي نقرأ لكم quelques extraits d'une lettre qui a été rédigée par d'un message, j'allais dire post-mortem ou posthume, qui a été rédigé par son épouse, qu'elle commence mon cher époux et ami. نقرأ لكم للأسف الشديد ما نجيوش نقرأ كامل البرية، ولكن نقرأ un passage ou quelques passages très émouvants par ailleurs. هي اللي تهدر: Vivre à tes côtés a été une belle et grande aventure. Il est vrai qu'elle n'a pas été de tout repos, mais d'une telle richesse
que si c'était à refaire, je signerais encore une fois. Vivre avec toi signifiait aussi te partager avec l'Algérie et ce peuple que tu aimais tant et pour lequel tu aspirais au meilleur. Ce peuple, souvent malmené, que l'on a voulu museler en lui refusant l'instruction afin de pouvoir mieux le contrôler. Tu disais souvent que l'instruction conduit vers un peuple souverain et libre. Le peuple donne la force et pour faire de grandes choses, il faut l'adhésion populaire. Comme disait Abraham Lincoln, l'adhésion populaire est essentielle. Avec l'adhésion populaire, rien ne peut échouer. Sans elle, rien ne peut réussir. Et elle poursuit, Madame Amirat, ce peuple t'a bien compris dans ce tournant critique que vit notre pays. Beaucoup te citent, certains te regrettent, d'autres disent que tu es parti trop tôt. Mais le plus important, c'est que ton message soit passé. Cette jeunesse que tu chérissais tant, souvent mal entendue et méprisée, a compris le sens de ton combat, mais surtout que le chemin vers la démocratie, vers l'état de droit et la liberté serait encore long. Tu serais tellement fier de cette jeunesse qui continue à sa manière ce combat. Et je m'arrête là. Je vous conseille vivement de lire toute la lettre, elle est très émouvante. Merci Madame Zoubida Amirat. Rabbi yarham al-faqid wa yuwassa' alayh, Inch'Allah. Alors, mes chers amis, nous allons, avant de commencer à vous montrer les images, nous allons recevoir notre ami, docteur Mohamed Lamine Chibane, pour une dizaine de minutes seulement. Il va nous parler un peu du Hirak et un peu du Covid, dont on nous dit qu'il flambe de nouveau et qu'il est en train de faire des victimes un peu partout. Docteur Mohamed Lamine Chibane, merci d'être avec nous. C'est à moi de vous remercier, cher ami Jamal Eddine, et je salue toute l'équipe Al-Magharibi Al-Habiba, qui est suivie par des millions d'Algériens, et je salue tout le monde. Voilà. Merci beaucoup, cher ami. D'abord, sur le Hirak, qu'est-ce que vous pourriez nous dire? Je vous signale seulement que beaucoup de nos compatriotes sont allés manifester en Kabylie et qu'à la sortie de Tizi Ouzou et de Bjaya, ils ont été arrêtés. On parle de plusieurs hirakistes arrêtés par la police à la sortie de Tizi Ouzou et qui ont été malmenés. D'autres ont été arrêtés à Béchar, d'autres à Borj Bouarerish. Mais je vous laisse nous dire ce que vous voyez de vos propres yeux. Oui, si Jamal Eddine. Nous vous écoutons, Très bien, très bien. Sauf si Jamal Eddine, Jean-Jacques Rousseau, il dit « Quand un peuple ne défend plus ses libertés et ses droits, il devient mûr pour l'esclavage. » Alors, défendre la démocratie, et au passage, je salue la Kabylie, toute la Kabylie et certaines régions du pays qui restent encore debout. Et défendre la démocratie est un acte citoyen. Et au passage, les décideurs, que je lance un message, ils doivent ouvrir l'espace médiatique et politique. Ils doivent libérer ces détenus d'opinion. Ils n'épargnent personne, ni les islamistes, et à leur tête, Cheikh Ali Belhaj du Front islamique du salut, ni les laïcs, les gauchistes, les communistes. Et je salue monsieur Gharrat, qui a été donc malmené, et on a vu donc sa femme, comment nous a montré comment ils sont rentrés dans son petit appartement. Et comme elle a dit si bien, nous n'avons ni des milliards, ni de la cocaïne. Et voilà. Donc, il suffit de s'opposer à ce pouvoir pour payer. Mais enfin, je salue au passage aussi le FFF qui a fait une déclaration où il critique cette répression. Et il dit « L'autoritarisme alimente toutes les formes d'extrémisme. » Et là, justement,
il faudrait que nous puissions éviter pour arriver à ces formes d'extrémisme. Et il met en danger la cohésion sociétale. Donc, libérez, s'il vous plaît, les détenus politiques. Nous sommes solidaires avec eux. Et là, la classe politique existante, malheureusement, elle a perdu toute crédibilité aux yeux de la population. Et alors, je lance un message aux décideurs pour qu'ils ouvrent vraiment un pont avec les véritables opposants politiques qui sont malheureusement marginalisés. Et si Jamal el-Din, si vous permettez, cette opposition qui se proclame opposition, malheureusement, je le répète, c'est une opposition disciplinée, c'est une opposition obéissante, c'est une opposition qui est soumise et infériorée. Quelle opposition, juste pour apporter de l'eau à votre moulin, je vais citer un seul parti qui dit avoir rejoint l'opposition, qui dit refuser de se coaliser avec l'alliance présidentielle, si tant est que, enfin la majorité parlementaire, comme ils disent. Il a eu plus de 80 députés avec 208 000 électeurs. 208 000 sur 25 millions. Et je vous laisse poursuivre. Oui, justement, c'est cette opposition que je ne voudrais pas, donc, entre guillemets, celle qu'on montre à la télé, hein, ceux qui sont invités tous les jours sur les plateaux TV. Et cette opposition, malheureusement, c'est la réalité. Ces résultats nous ont montré qu'ils ont leur véritable ancrage au sein de la population algérienne. C'est une opposition, malheureusement, qui a été rejetée. C'est une opposition qui est vomi par le peuple. Alors, nous en arrivons au Covid. On nous dit qu'il y a une nette recrudescence de la pandémie. Est-ce que vous confirmez? Tout à fait, c'est Jamal el-Din. Et au passage, je voudrais d'abord m'incliner. Nous venons de perdre un éminent neurochirurgien, un professeur au CHU Blida, qui s'appelle professeur Mourbat, et récemment décédé du Covid, justement, et récemment une consoeur, médecin conseil à la CNAS de Constantine, Rabbi Yarhamha. Nous perdons tous les jours des médecins. Et là, je ne peux que citer le professeur Reza Melk Hamidi, qui est chef de service de réanimation au CHU Bni Messous. Et il tire la sonnette d'alarme et il remet en cause, et c'est là ce qui est encore très grave, c'est qu'il remet en cause les chiffres des bilans quotidiens de ce qu'il nous donne comme chiffre. Il est remis en cause, ce chef de service de réanimation. Alors les indicateurs, comme il dit, les indicateurs sont au rouge. Tous les lits, c'est ce qu'il dit, je ne fais que répéter, tous les lits de réanimation sont saturés, que ce soit à Bni Messous, ou à l'hôpital au CHU Mustapha, ou à Bab el-Oued. Alors vous avez une idée. D'ailleurs, pour apporter encore de l'eau à votre moulin, le journaliste Bakhlili Rabbi Yarhamou, qui a décédé, c'est un journaliste très connu qui a été candidat à la présidentielle, avait mis juste avant son décès un appel aux gens, les muhsinin, pour l'aider à avoir de l'oxygène. Vous imaginez un personnage aussi connu qui a été candidat à la présidentielle, qui a manqué d'oxygène. Et cet appel a été retiré après sa mort de sa page Facebook. C'est dire qu'il y a eu une pression. Et je vous laisse poursuivre. Oui, tout à fait. Et je m'incline devant ce journaliste, ce sage, c'est Bakhlili, sahib l'émission Khatem Souleyman, et puis celui qui faisait les émissions Firmzan. Khatem Sidna Souleyman. Tout à fait. Il a commencé par Khatem Souleyman, voilà. Oui. Et puis voilà, donc, Musabaqat Ramadan, le Coran. Oui, en effet. وتوفى في يوم مبارك في الجنة إن شاء الله. Mais c'est ça, c'est une triste et amère réalité. De nombreuses familles cherchent désespérément, cher ami Jamal el-Din, une place pour leurs proches. Et faute de lit, les malades sont refoulés. Idem, la même chose que ce soit à Alger, comme l'a si bien souligné le professeur Hamidi,
La même chose à Tizi Ouzou, à Blida, à Msila, à Oran. Et là, je lance un appel à la population pour que vraiment ils se prennent en charge et qu'ils respectent les mesures d'hygiène. Et puis surtout, le problème où se trouve Tijem El-Din, c'est la gestion catastrophique de la vaccination. Parce que vous savez, selon les chiffres officiels, à peu près 2 millions ont été vaccinés. Quand on se compare au Maroc, ils sont à presque 9 millions de vaccinés. Alors nous sommes vraiment loin de ceux qui disent que l'Algérie se trouve le premier en Afrique dans la gestion sanitaire. Et là, c'est une triste réalité et la vaccination est très importante. Il faut vacciner la population. Et là, les chiffres, justement, je reviens tout à l'heure, quand le disait le professeur Hamidi concernant, il remet en cause les chiffres. Parce que beaucoup meurent parce qu'ils n'ont pas fait de tests. Faute de kits, justement, pour faire les tests PCR. Ils sont insuffisants. Donc, beaucoup meurent par Covid, mais ils ne sont pas déclarés Covid. Et on nous parle d'une insuffisance criarde des moyens professionnels pour le personnel médical et paramédical. Tout à fait, c'est Jamel El-Din. Il faut vraiment dire la vérité au peuple algérien. C'est une réalité, il faut le dire. Et là, justement, quand on se compare à la Tunisie, le petit pays qui est à nos côtés, comment se fait-il qu'en Tunisie, le nombre de décès par jour a atteint 106 décès par jour? Eux, au moins, ils ont le courage de dire la vérité, rien que la vérité, que la vérité. La Tunisie déclare en une journée 106 décès et 6776 cas confirmés. 6776. Quand on se compare à notre cher pays et aux chiffres que nous donnent justement les autorités sanitaires, ils parlent de 9 morts. Pour une population qui est plusieurs fois celle de la Tunisie. Tout à fait. Et ils parlent de 4 et ils parlent, si Jamel El-Din, de 475 contaminés. 475 في بلادنا, alors qu'en Tunisie, il y a 6776. Ça, c'est par jour, hein? C'est le nombre de contaminés par jour. Le nombre de contaminés par jour, c'est pour ça que je dis qu'il faudrait dire la réalité au peuple algérien. C'est une situation. Et pourquoi ils ne disent pas, d'après vous, et ce sera ma dernière question, pourquoi ils ne disent pas la vérité aux gens, ne serait-ce que pour les alarmer un peu, pour qu'ils prennent de meilleures dispositions, qu'ils se protègent, plutôt que de rester comme ça dans la fanfaronnade, le meilleur secteur hospitalier d'Afrique, etc., alors qu'ils n'arrivent même pas. Ils sont parmi le pays le moins vacciné au monde. Vous imaginez? Tout à fait, le moins. Mais ça, c'est une politique qui date depuis très longtemps. On ne dit jamais la vérité. Et là, je vous rappelle, les années 80, quand il y a eu le tremblement de terre, ils n'ont pas osé dire qu'il y a eu le tremblement, ils l'ont annoncé à la fin. Mais c'est incroyable, ça c'est une politique stalinienne, c'est la politique des années 70. Et ça c'est comme ça, on n'est pas encore, le mur de Berlin est tombé, si jamais le signe. Effectivement. La Birmanie, la Corée du Nord, mais la même politique, l'information, elle ne passe pas. Merci, docteur Mohamed Lamine Chibane, merci infiniment et au plaisir de vous retrouver. C'est à moi de vous remercier. Merci beaucoup. Alors, قبل ما نفتحوا ستاندار خاوتي خواتاتي نشوفوا بعض الصور تاع الحراك تاع اليوم الجمعة 124 نشوفوا بدون تعليق. جمعة 124 بمدينة جيجة.
الجمعة 124 من تاريخ الحراك سيدي بن عباس. دولة مدنية ماشي عسكرية. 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 الجمعة 124 ولاية ميلا، حراك ولاية ميلا، أحرار ولاية ميلا صامدون على العهد باقون حتى تحرير الجزائر والمعتقلين. نبداو بمحمد باب الواد ثم من بعد نزيدو نوريكم بعض الصور واحده اخرى. محمد باب الواد مرحبا بك. سي جمال. نعم. مساء الخير. مساء النور اهلا بك. poser une question. Oui. Ou une suggestion. Je m'adresse à tous les intellectuels. Oui. Soit à Alger, soit à l'étranger. De préparer un deuxième GPRA. تسمع من التلفزيون يا روتور il faut vous éloigner de la télé. Voilà. Je voudrais passer un message. أنا ما نسمعوا فيك. allez-y allez-y. Des intellectuels d'Alger et de l'étranger. De faire participer, de fournir deuxième GPRA. Il y en a marre. Nous sommes mauvais. Je me suis voilà, je suis plus loin que la télé. Je voudrais passer un message. Oui. Aux intellectuels d'Alger. سمعناك قاعد تعاود c'est un message que nous avons très bien entendu. سمعنا. ميرسي بارك الله فيك سي محمد. سمعناك على كل حال ان شاء الله يجاوبوك الخوة. ياسين من فرنسا مرحبا بك سي ياسين. السلام عليكم. واش راك لاباس؟ وعليكم السلام لاباس خويا يبارك فيك. Merci de prendre mon appel. Ce que bon, j'ai beaucoup de choses à dire, mais ça va. Allô? Oui, on vous écoute. Je voudrais, c'est-à-dire, moi, je voudrais parler des. Qu'est-ce qu'on peut faire, c'est-à-dire pour les solutions. C'est-à-dire, on n'arrête pas de parler que des problèmes. Maintenant, il faut, c'est-à-dire, il faut trouver, comment on dit, une idée, fikra, pour trouver une solution. Voilà. Maintenant, nous, ici, qu'est-ce qu'on peut faire? C'est ça que je voulais dire. C'est-à-dire, nous, on peut aider nos compatriotes là-bas, parce que là-bas, on sait très bien qu'il y a des menaces, il y a des pressions, mais nous, on peut agir ici, c'est-à-dire on peut faire quelque chose de positif. Oui. C'est-à-dire on peut كيما هما وساو الحصار على خوتنا الهيكا، حنا نديروا الحصار عليهم هنا، على اولادهم هنا. On sait où ils sont dans les universités, ils viennent en France, c'est-à-dire tous les compatriotes qui sont ici, s'ils les voient, ils les prennent en photo, ils les traquent. Voilà, il faut les traquer, ces gens-là. Sinon, ils n'arrêteront jamais. Merci. Voilà. Merci ياسين يعطيك الصحة. merci beaucoup. معنا عبد النور من الجزائر مرحبا بك سي عبد النور. السلام عليكم سي بشنوف. وعليكم السلام سي عبد النور. الاخ بشنوف، الحل في الجزائر نورمالمون الحل يكون سياسي هكذا نورمالمون. وي. في البلدان اللي تحترم نفسها المعادله السياسيه تقول باللي الدوله تساوي المؤسسه الدوله زائد الشعب.
وهو مصدر المؤسسات. وي يعني عنصر أساسي في المعادلة السياسية. في الجزائر حبوا يديروا المعادلة السياسية بدون العنصر الأساسي وهو الشعب. كل تبني بيراميد من الفوق للتحت alors que la pyramide elle se construit de la base jusqu'au sommet. وي دونك هذا هو الشيء اللي بيخليهم يستعملوا لو تو سيكوريتير qui nous amène vers un pays dictatorial بمعنى الكلمة. درك انا ما فهمتش، انا كاينه حاجه هذه اللي ما فهمتهاش. هاد تبني دولة بدون شعب. Même la minorité, elle ne peut pas construire un pays. Le pays se construit avec la majorité. Un pays se construit avec la majorité. كي تعبي كاع الشعب معك ما تخافش، البلاد تتبنى. إذا كنت تتكل غير على لا مينوريتي ما تتبناش البلاد. نبقاو دائما نترينيو ويبقاو هذو الازمات تاع لا كوكايين وتبقى الازمه تاع الماء وراهو جاي الصيف كيبداو لنا الحرائق. وبارك الله فيك سي عبد النور، يعطيك الصحة، سي تخي جوست كو ديت ميرسي بوكو. معنا محمد من عنابة، مرحبا بك سي محمد. السلام عليكم. وعليكم السلام سيدي. واش راك سي؟ لاباس سي محمد، الله يبارك فيك، والله الحمد لله. الله يجازيك كل خير وربي يكثر من امثالك يا ولدي. ربي يعيشك سي محمد ويكبر قدرك. الاسد واللبه ديما يجيبوا الاسد. الله يعيشك ويبارك فيك. الله يبارك لكم في الصحه والعمر. امين رب العالمين. رسالتي الى الكمشه الحاكمه. ايها الكمشه الحاكمه، انكم لا تقدرون باش تجريوا البلاد هذه. انكم جهلاء. ما هي ثقافتكم؟ ما هي كفاءاتكم؟ ثقافتكم وكفاءاتكم غير السرقه والنهب. هذا وش تعرفوا برك؟ ما كان حتى شيء. انهبتوا خيرات البلاد وكنوز البلاد وفقرتوا الشعب. من اين انتم؟ انتم راكم عباد بحال عندكم بودره بطاطا في راسكم. وش بقى لكم؟ ما بقى لكم والو. بربي هذه الثورة الشعبية بحول الله أنا ما نسميهاش حراك. حراك يعني يا شعب تحرك، يا شعب تحرك إلى الأمام، يا شعب بال48 ولاية تحرك إلى الأمام. نعم سي محمد. تقطع سي محمد للأسف الشديد. معنا رشيد من الجزائر، مرحبا بك سي رشيد. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله، مرحبا أخويا. شوف والله غير شوف، حنا عامين وحنا نخرجوا. سمعت نخرجوا كل جمعة، نخرجوا. Il faut qu'on fasse un effet inverse. l'effet inverse c'est-à-dire au lieu de sortir نقعدوا كاع في ديارنا، واحد ما يخرج. نقعدوا ان فوندردي سا اورونج تو الموند، واحد ما يخدم، واحد ما نقعدوا في ديارنا. سي لا سول سوليسيون. سمعت؟ نعم. نقعدوا كاع في ديارنا، واحد ما يخرج. دوك ما يلقاش واحد يلقى سبه قال يا ودي خرجوني من الخدمه ولا هذيك ولا. سمعت؟ وقت الجمعه الناس كاع ما تخدمش. فو ريستي شي فو ريستي على ميزون، شغل ان كونفينمون. انا نحط تما واحد ما يخرج. بون نديروها جمعه، زوج جمعات، 3 جمعات وزالي فوار لو ريزولتا من بعد. سمعت سافا فير ان ايكو. سمعت؟ نعم. هذا سي لا سول سوليسيون مانتنون. فو فير لي في انفيرس. هذا هو الحق، هذا هو هذه لا سوليسيون كي نورث. نعم. باش هادو ما يحشموش، ما يخافوش ربي. سمعت؟ هذا هو. وان شاء الله يكون في الاجتماع. جانا مون افي سي لا سول سوليسيون. اون فا فير لي في انفيرس. هذا واحد نقعدوا في ديارنا كاع يتيك، واحد ما يخرج، واحد ما يخرج. السلام عليكم. وعليكم السلام سي رشيد، مسمعوك خاوة ان شاء الله يجاوبوك. معنا بهية من فرنسا، مرحبا بك بهية. الو وي الو. بونسوار بهية، مرحبا بك. الله يسلمك. بونسوار. تفضلي. Donc moi j'avais trois choses à dire. Je vais essayer d'être bref. Donc je vais parler des féministes là qu'on invite. Bonsoir.
Donc je disais les FLNistes là qu'on invite à la télé pour parler alors qu'on met le Maghrébia pour ne pas les entendre. Donc les gens qui nous insultent comme ça quand vous les invitez, on veut pas les entendre à la Maghrébia. Je trouve pas ça normal parce que vous invitez des gens qui insultent le Hira, qui insultent les gens qui vous suivent justement, qui évitent la chaîne algérienne pour vous les éviter. On les retrouve chez vous. Deuxième chose, c'était les frontières. Je trouve que voilà, on devrait faire quelque chose, que c'est une insulte, que c'est pas une ouverture de frontières. On n'a pas vu nos parents, on a perdu certains de nos parents. Je tenais à ce que tout le monde le sache qu'il y a beaucoup d'Algériens qui sont dans des situations très très difficiles et que le gouvernement algérien nous insulte en nous ignorant de la sorte. Parce que de leur manière, à leur façon, ils ont les moyens, ils ont tout ce qu'il faut. Et la troisième chose, c'est que Morad Ifsah a exposé une idée hier avec vous. Je tenais à vous dire que j'aimais beaucoup votre émission. C'est que l'Algérie a changé. Qu'on veuille ou non, l'Algérie a changé. Les entendre crier dans la rue, insultant l'État, crier les vérités dans la rue, est une très bonne chose. Merci beaucoup, Et Bahia. c'est vraiment une chose très très importante. C'est de dire que le peuple algérien a changé. Tôt ou tard, ça va changer. C'est fini. Il y avait un avant Hirak et un après le Hirak, qu'on le veuille ou non. Merci Bahia, pardon de vous interrompre. Merci beaucoup. معنا حسن من الجزائر، مرحبا بك خويا حسن. الو اهلا بك سي حسن. حسن من الجزائر. حسن السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. أهلا بك سي حسن. الله يسلمك، تحياتي كل طاقم المغاربية وكل أحرار تاع الجزائر تاع الحراك. شكرا. سي بن شنوف، ليكواسيون الكلام باينة بلي مليحة الأخوة السلمية، مي سكي مونك الضغط. السلمية وحدها هكذا بالأخوة ما تجيب والو، لازم الضغط سي كوا اون ابليكون جوست لا لوا تاع باسكال تاع لي سيونس فيزيك. لا بريسيون ايت ايغال ا لا فورس سور لا سيرفاس. لا بريسيون سي كوا، لا فورس سي كوا، سي لا كونتيتي تاع الغاشي على لي سيرفاس، سي الشارع، سي لي رو. هذيك هي لازم الغاشي يخرج سي بون. دركا تقول لي كاين الحصار الامني، مي اترافير لي جور دو سومان ما كاش اترافير لي ولايا. يفو كو سا سوا سبونتاني ماشي هكذا. وزيد سي بن شنوف، لو بروميير مينيستر هذا اللي داروه هذا كان في الاف ام اي ويدير مع الفون مونيتير. لا باري فا ايدي هذا البوفوار هذا باش يديروا لونديتمون. الور والوقت ما يسمحلناش باسكو دو بلوس اون بلو لا كريز ايكونوميك راهي تقوى، تقدر الفاس ديجينيري للعنف. هذه اللي ما حبيناهاش. هذا واش حبيت نقول. وسلام يكون احرار وبقى على خير. بارك الله فيك سي حسن، بقى على خير. معنا حليمه من وهران، مرحبا بك حليمه. مساء الخير مساء الخير، اهلا بك. Voilà, je voudrais faire un appel à ceux qui détiennent le pouvoir en Algérie. Oui. وين راكم دايرين الجزائر؟ وين راكم دايرينها؟ علاش؟ يرحم والديكم ما تنعروا الشيطان وراكم كبار وحشموا شويه من هذا الشعب 40 مليون حبيتوا تكرازوه. وعلاش ما تعيطوش هذوك لي زاكتيفيست نتاع الحراك اللي باينين من لا دياسبورا ولا من الجزائر، لي انتيليكتوال لي جون كومبرين لا بوليتيك et discuter directement avec eux. Je parle de l'armée, parce que c'est bien sûr c'est l'armée qui commande. Appelez-les, trouvez une solution s'il vous plaît. ما تخلوش الجزائر هذا البلاد اللي ماتوا عليها مليون ونص شهيد بغيتوا تدخلوها تحت الارض. وعلاش؟ حرام عليكم، راكم كبار، ما يديروا لكم والو. اللي ديتوا بصحتكم غير تفاهموا على هذه البلاد وخلوا الناس، خلوا الجزائر se ferait un chemin. Pourquoi vous écrasez 40 millions d'Algériens? Pourquoi? ونزيد ضربك نهضر مع الشعب الوهراني. يا وهران انتم رجال ولا شنو؟ لا في كل بلاد كاين، غير ما عندناش رجال في وهران. ماتوا رجال ولا بصح ما vous n'avez rien fait pour la révolution algérienne, c'est ce qu'on dit. Mais nous on dit تحيا زبان الله يرحمه ويساعدك. وانتم وروا شويه، وروا غير شويه حنت يديكم
راكم شكرا اختي حليمه، سامحيني انا مانيش موافق معاك، ما نجموش نتكلموا هكا مع الشعب كامل بهذه الصفه هذه. الواحد اذا ما خرجش راهو عليه حصار، ما نقولوش انتوما رجال ما كمش رجال، منا ما نجموش نهضروا كيما هكا اختي حليمه، سامحيني. il faut faire confiance à ce peuple, à nos frères. ما تخافيش، الجمره تعاود تلهب من كل جهه والطريق وترجع الجزائر كما كانت ان شاء الله. في الطريق في الشارع تطالب بالكرامه نتاعها والحريه نتاعها. معنا سعيد من الجزائر، مرحبا بك سي سعيد. السلام عليكم. وعليكم السلام سي سعيد، مرحبا. عندي اقتراح بغيت نبدو. تفضل. علاش ما يخرجوش من جوايه اخرين يحكموا لي زوتوروت ولي روت ناسيونال؟ تفضل نسمعوا فيك، واصل سي سعيد. on l'a perdu. نبيل من لندن، ولكن من قبل نذكركم في حاجه اخوتي خواتاتي، انه لقاو عندها بعض ايام 490 كيلو دو كوكايين في البحر حدا ارزو، شغل جابوها حطوها لثم وجدوها، ثم عيطوا للدوان ولا لكارد كوت وكذا. بصح العجيب في الامر 490 كيلو كوكايين، تقريبا 5 قناطر، ليكيفالون تاع 500 مليار. ما هضروش عليها، غموها فيه به تو تسويت. الصحافه والو، les investigateurs ou les observateurs politiques ou les analystes وكذا والو، ضربوا عليها النح باسكو على بالهم باللي c'est un gros coup, c'est une grosse affaire. Bon, ils l'ont étouffé. Il y a un clan qui l'a provoqué, un autre qui l'a étouffé. وحنا رانا في الوسط كنتفرجوا. معنا نبيل من لندن، مرحبا بك سي نبيل. صح اخويا بن شنوف. مرحبا خويا، اهلا بك. وهذيك على بالك هذيك القطاحه كي تقطعها تولي تريبلا ولا تولي ماشي غير لا كونتيتي هذيك تريبلا كامل. كي حابين يراجعوا كاع الشباب ديالنا، والله سبحان الله. ايوي صح خويا شنوف. انا حبيت اولا ما نترحم على دوك تاع الشباب اللي مات في بالشهر. هذوك الله يرحمهم ماتوا محروقين، مساكن محروقين. هذوك الستة 6 في كاميون، ربي يرحمهم ويوسع عليهم. فريمون الله يرحمهم ويوسع عليهم ويعطيهم عليهم ان شاء الله الصبر. وحبيت نرجع لخويا اللي قال باللي نقعدوا وما نخرجوش. يا اخي والله ماشي ساهل. كاين اللي عنده دراري لازم يوكلهم، كاين اللي عنده الناس الكبار اللي لازم المدوا، كاين بزاف حوايج اللي يمنع الناس باش يقعدوا لداخل. والله كاين بزاف حوايج. هذا ماشي حل. على بالك انا لي الحل اللي نشوف فيه نقول لك الصح لازم يطلعوا المراديه يخرجوهم. عامين ونص على بالك الناس حابين ندموا لك خويا باش نشوف على بالك. وعلاش الشعب ديالنا يتحمل لا سوفرونس؟ وعلاش يتحمل لا سوفرونس؟ الامهات دوكا ولاو يخموا باش يهربوا من البلاد. على بالك بلي لحقنا الان مومون فريمون كريتيك تاع الصح. والله فريمون سي كان الحل الواحد خلاص حبس لا سوفرونس، طلع المراديه خرجهم. على خاطر رانا في ازمه ماليه، رانا في ازمه ماشي غير تحيرك. على بالك 21 سيف تحيرك تاع الصح. الحاصل ربي ما فيه غير الخير ان شاء الله. امين خويا نبيل، بارك الله فيك. معنا الشريفه من عنابه، مرحبا بك الشريفه. لا السلام عليكم اخي جمال. لا السيده شريف من عنابه. وعليكم السلام ورحمة الله، مرحبا بك. وأحيي جميع قناة عمال القناة المغربية، وأحيي كل الشعب الثوار الأحرار وأتقدم بالتعازي الخالصة للأسرة الإعلامية في السيد سليمان بخليل، وكذلك أتقدم بالتعازي للإخوة اللي ماتوا إن شاء الله نحتسبهم عند الله شهداء اللي ماتوا في بشار محروقين. وفي قضية الماء أخي جمال، كاين هناك ولايات كثيرة محرومة من الماء، حتى وإذا صيبوه هنا في عنابة كل صيف الماء يجينا خامج، حاشاك خامج، ريحته خامجة ولونه مبدل. أنا حبيت هذا الأمر بالنسبة طبيا ولا صحيا ولا بالنسبة فصلوا فيه الخبراء والمخابر باللي راهم مضر للصحة ولا ما يليق. برك أنا حبيت نسأل الأئمة اللي يعتلوا منصب، اللي يعتلوا منبر رسول الله حتى يكون شاهد عليهم يوم القيامة، هل هذا الماء اللي يصيبوه لنا هذا جايز للوضوء ولا لا؟ اشتيوا لنا في هذه، يجوز ولا لا؟
وكاينه حاجه اخرى، بعض المتصلين يقولوا باللي الحل انه الاضراب العام. يا الشعب يلي ما قدرش يخرج في مسيرات في الشارع ويندد، راح يقدر يعمل اضراب اللي يقيسوا في جيبه ويقيسوا في المنصب تاعو. اي ما كاش منها هذه هضره، يعني هذا حلم بعيد المدى جدا، بعيد جدا. ونتمنى ان شاء الله ما يصير لناش كما صرا للامير تاع غرناطه اللي حكيت عليه واحد الوقت اخي جمال، بوعبدين، النهار اللي وقعت غرناطه في يد الاسبان وبقى يبكي وقالت له امه بيت الشعر: ابكي مثل النساء ملكا مضاعا لم تحافظ عليه مثل الرجال. انا خايفه الرجال هذو اللي ما حبش نظورك. بارك الله فيك شريفه، سامحيني اذا قطعت لك الكلام. معنا الربيع من كندا، مرحبا بك سي الربيع. السلام عليكم سي جمال. وعليكم السلام ورحمه الله، مرحبا سيدي. سلام كاع المتفرجين اللي يشاهدوا القناه. انا جو جوست كيلك سوجيستيون. مو جو دي كو الشعب الحمد لله دار اللي عليه دوبي 2 ans et demi راهو يمشي. مانو سي لو رول دو ليليت. ليليت لازم يديفينير اون فاي دو روت، اون استراتيجي بو ديفيرسيفي لي زاكسيون. ما يبقاوش الشعب راهو يمشي داكور جوسكا كون غير يمشي، معليش يكمل يمشي، مي اون باراليل يفو كو ليليت سو ديمارك. خلاص هذيك تاع ما نمثلوش ونمثلو يا سيدي، راهم يطمعوا في الجزائر. كاين في ليترونجي الحمد لله، كاين دي ناسيوناليست في الجزائر الله يبارك، دي جون انتيغري اونيت اي كومبيتون. Ils définissent une feuille de route, elle sera validée par les gens de l'intérieur, ويتفاهموا على une plateforme ويافونسيو ان شاء الله. باسكو الشعب راه يدير اللي عليه، مي ما لقاش شغل موتور كي لو ديريج، شغل سي دي فاغون مي لازم لهم لوكومو. والسلام عليكم. وعليكم السلام سيدي، بارك الله فيك. دوك نزيدو شي وجدوا لنا جماعه، وجدوا لنا هذيك تاع الجورنال اوفيسيال تاع الاحزاب قداه داو الاحزاب الكبار اللي يقول لك احنا الاراده الشعبيه اللي اعطتنا هذه المناصب وحنا نمثلوا الشعب الجزائري. دوك تشوفوا ولا فلان قداد ولا رندي ولا ماسبي، تشوفوا بعينيكم وتسمعوا بوذنيكم. دوك نشوفوها قبل ما نحكموا ساعه. عمر من الجزائر باش ما نخليوهش ينتظر. عمر السلام عليكم اخي جمال. وعليكم السلام سي عمر، مرحبا بك سيدي. تفضل سي عمر. تكوبا سي عمر. الور نشوفوا لي ليست هذا الجورنال اوفيسيال، شوفوا حاولوا تقراو مليح. نشوفوا ترى لي طابلو. ما انا مانيش نشوف مليح مالوريزمون. الور افلان عنده 98 مقعد، قداه فوطاو عليه على حسابكم يا خوتي. 287,000 على 25 مليون، ادى 200. حمص عنده 65 مقعد، قداه فوطاو عليه 208,000. لارندي عنده 58 مقعد، قداه فوطاو عليه قل من 200,000، 198,000. الفرون المستقبل مدي 48 مقعد، قداه فوطاو عليه 153,000. وروح هاك تجي البناء تاع بن قرينه دا 39 مقعد، قداه فوطاو عليها سيدي 106,000 اكسترا. هاكم تشوفوا فيهم كيما هاك. يعني باش تشوف، يعني ماذا بيا نكملوا المكالمات ونخليو لكم هذا تقراو ونسمعوا المكالمات ونبقاو نعاودوها باش تشوفوا. كاين لي هاو دا مقعد واحد وشوفوا قداه فوطاو عليه، يقول لك انا فوطا عليا الشعب. شكون معنا؟ مصطفى من ميلا. اهلا بك سي مصطفى. اهلا بك الاخ بشنوف. مرحبا سيدي. السلام عليكم، مساء النور والانوار. وعليكم السلام ورحمه الله، ربي يبارك فيك. انا والله في مداخله قديمه مع لطفي. نعم. انا مديت النقطه السوداء اللي في الجزائريين، وهي الشتاء، الانبطاح. لولا الشتاء والانبطاح لو كان رانا لاباس. المشكل الشعب الجزائري بكل منبطح، كما هدرت الاخت القبائليه كي قاعده تهدر وقلت لها ما تهينيش الشعب. حليمه من وهر حليمه. ما نكذبش عليك، انا الشيء اللي راني نشوف فيه الانبطاح لدرجه رهيبه. بس ما نزيدوش على بعضنا البعض بالاهانه.
ما نزيدوش خاطر هذا الشيء هذا وما جاش هكاك جاي من بعيد وكاين دي زيكسبليكاسيون سوسيولوجيك ايه تفضل انني فاهمك اذا تفضلك انني فاهمك مليح مي وشنو هما النظام من قديم الزمان وهو يربي في الشعب على الانبطاح لي بلونطون. انت اي كوموندون اي يوتمون عنده اللي تحته يخدموا بلونطون شيفور ديري روح جيب لي الدخان روح جيب لي القهوه. على هذا الانبطاح علاه ما تكونش عندي كرامه علاه ما تكونش عندي شخصيه علاه الانبطاح هذا بزاف علاه الشعب الجزائري منبطح هكذا علاه فهمني اخ جمال. هذا هو المشكل الشعب الجزائري هذا هو المشكل الشعب الجزائري الانبطاح والمشكل اسمع الانسان عناه الشهره مش مليحه في الجزائر. انسان مشهور في الجزائر ماشي مليح انسان لاباس فيه في الجزائر مش مليح ما يقدرش يعيش عادي. المنبطحين بزاف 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 الطلبه بزاف بزاف بزاف. وبارك الله فيك سي مصطفى يعطيك الصحه. شكون معنا؟ عبد الحكيم من باريس. مرحبا بك سي عبد الحكيم. عبد الحكيم. Oui, allô. Bonjour. Oui, bonjour. Voilà, je vous appelle pour essayer de passer un petit message auprès de ces Nordin, s'il y a moyen. Oui, je vous en prie, allez-y, vous êtes en direct. Ah, je suis en direct. Alors, je me présente Ali. Je souhaite un bon anniversaire à monsieur Nordin. Moi aussi, j'ai eu 70 ans. Voilà, merci beaucoup. Je ne m'appelle pas Nordin, mais merci infiniment. Je m'appelle plutôt Jamaldin. Merci. Jamaldin, merci beaucoup. Ça reste dans le cœur. Merci. Alors voilà, j'en ai pour 2 minutes maximum. J'ai tout écrit. Nous avons, une fois, il y a un illustre personnage en Algérie qui a dit les générations futures nous jugeront non pas sur nos paroles, mais seulement sur nos actes. Il s'avérerait que si une classe bourgeoise venait à prendre le pouvoir en Algérie, ça va créer un problème qui sera pire que le colonialisme lui-même, et nous le vivons actuellement, nous ne pouvons pas les chasser. Ces ennemis, ils sont à l'extérieur, on les connaît, États-Unis, France, Europe, Israël, nous les connaissons, et nous savons qui ils sont. Et les ennemis, comme on dit, on connaît ceux de l'intérieur et on connaît ceux de l'extérieur. Ensuite, face à un sitting et à une désobéissance civile, comme a dit le monsieur précédent avant moi, que feront-ils? Ils ne peuvent rien faire face au peuple. C'est le peuple lui-même qui est le maître de l'Algérie. L'Algérie, ils ont lutté pour libérer Mandela pendant plus de 25 ans, mais ça fait 60 ans que le peuple algérien est prisonnier de cet apartheid qui existe en Algérie. Merci cher ami, merci beaucoup. Pardonnez-moi de vous avoir interrompu. Nous essayons de compter à peu près 1 minute 30 pour chaque intervenant, parce qu'il y a des gens qui appellent d'Algérie et qui, quand ils attendent, ils payent trop cher. On est obligé donc d'interrompre les gens, même si ce qu'ils disent est très intéressant. شكون معنا الخوة؟ إدير من الجزائر. مرحبا بك سي إدير. مساء الخير. مساء النور سيدي. شوف أنا السلطة عندها الفيدروت والشعب ما عندوش. وي. قايد صالح أنا وقفت المسيرات في الفوندرنا 29 فوندردي كيهضر قايد صالح من بشار قال لك حنا عندنا خريطة الطريق نطبقوها وانتم ممشيو إلى قيام الساعة. دوكا المسيرات ما بقيت توقفت كاع بسبب القمع. انا ديك الجمعه اللي فاتت اقترحت باللي قلت لك اللي ما فوطاوش نورمالمون يختاروا يوم في الاسبوع ما يخرجوش وليكون يوم الاثنين. فهمت؟ هذا هو الحل، ما كاش حل واحد اخر. فهمت؟ وهذاك اللي يعيط لك من لندن يقول لك نروحوا المراديه قولوا يجي هو يقابل الرصاص يقابل الكلاشينكوف تاع الشرطه ولا اخر يروح المراديه يحاول يتبون من تما. الحل الوحيد هو عدم الخروج يوم في الاسبوع بشكل متكرر. يوم اقترح يوم الثلاثاء يعني خروج طلبه كي عندنا كاش خروج طلبه نقعدوا في الديور ما نخرجوش. هذا هو، من غير هكذا ما كاش الحل. والا on attend le génie populaire de nous trouver une autre solution miraculeuse. والسلام عليكم.
وعليكم السلام. 9 شوف خاوتي نوري لكم واحد لا فيديو باش تشوفوا باللي هذا النظام يحوس يفرقنا. باني القوه نتاعو بالتفريقه نتاعنا. سي تري امبورطون لا فيديو، نطلب منكم تسمعوها وتشوفوها مليح. نبيلة اسماعيل. Le problème est là. Maintenant, c'est le pouvoir qui veut se débarrasser de Kabylie. Ce n'est pas la Kabylie qui veut se détacher de l'Algérie. L'Akhdar Bourga'a que vous avez cité, Allah yarhamou saleh, quand ils sont partis négocier avec lui pour signer des conditions pour le libérer, ils lui ont ramené un document qu'ils lui ont remis à l'intérieur de la prison de Harrach pour qu'il le signe. Et l'un des paragraphes, le 5e paragraphe, et je me souviendrai toujours, jusqu'au jour où je ne serai plus de ce monde, je me souviendrai du fait qu'il m'ait passé le document en me disant le 5e point. Le 5e point. تصريح بأنك لا تساند منطقة القبائل. Et sa réponse était très claire. Il me dit, j'étais là-bas, moi et Maître Khalid Saïd, il nous a regardé, il nous a dit, أنا نروح نحبس القلب تاع الجزائر. أنا نطلق منطقة القبائل. Il fait ça. نبيلة رجعي له الورقة. قلت له ماشي أنا جبتها. رجعها له أنت بس ما عطاهاليش ليا. Et il a coché sur le numéro 5, renoncer au soutien à la Kabylie. Et il a préféré rester en prison. Il est tombé malade. Et je le dis. On t'a fait signer le même document, non? Non, moi c'était pas un document. Moi, on m'a juste dit d'ailleurs au lieu où on était retenu, on m'avait juste dit, vous savez, Khaled, en Algérie, il y a 46 wilayas. Et la personne qui m'avait dit ça est aujourd'hui incarcérée parce que c'était le chef du centre. C'est-à-dire qu'ils ont enlevé 2 wilayas. Oui. 2 wilayas. Oui. Alors, oui, ils ont enlevé 2 wilayas. Alors, non, هاو ثقافة التفرقة وهاو ثقافة d'essayer d'isoler. هذاك اللي قال لك c'est le cancer de l'Algérie. Parce que c'est... Non, je n'accuse personne. Parce que c'est une région qui a toujours été réfractrice au pouvoir. Il ne faut pas oublier que le premier parti d'opposition est né en Kabylie. Le premier parti à avoir dénoncé la succession de coups d'État, c'est la Kabylie. معنا فاتحة من باريس. مرحبا بك فاتحة. يا سي جمال وحشناك. اهلا بك، مرحبا بك اختي، مرحبا. جمال الدين. الله يعيشك يبارك فيك. خلينا بحالك يا عصام. ما نسمعوكش مليح فاتحة، on vous entend pas très bien. ليه عطيتنا؟ فهمتني؟ ما نسمعوا بصح ما نسمعوكش مليح. Ah ben, là c'est mieux, là c'est mieux. Allez-y Fatiha, je vous en prie. D'accord. Sauf Jamal Din, j'aime beaucoup, ça fait longtemps, on est toujours avec vous, mais j'ai un autre plaisir, je vais pouvoir là. حبيت الشخصية في جمال، على l'âge de 18 ans. J'ai ma famille, j'ai mes copines, j'ai mes amis en Angleterre, en Belgique, Marseille, Canada, un peu partout. قالوا لي فاتحة في حجة وشطرة قولي لنا واش يكون جمال الدين. T'as compris? Oui. قالوا لي عربي ولا قبايلي؟ جزائري أنا جزائري. Je suis un Algérien. Et je suis un Algérien فيها كلش، فيها القبائل الشاوية العرب كلش كاين. Ah, est-ce qu'on a perdu Fatiha? On a perdu Fatiha. جمال من باريس، مرحبا بك سي جمال. السلام عليكم. وعليكم السلام، مرحبا سيدي. اسمح لي الله يستر tu restes un exemplaire sur le cœur des Algériens. ربي يعيشك خويا. Oh Dieu te garde et te bénisse. ربي يعيشك يبارك فيك. Alors ma solution elle est très simple chez Jamal. نعم. Tu arrives à la banque avec 3 ou 4 000 euros. تروح تديهم البنكة تديهم في البنكة en liquide. Oui. Le banquier va vous demander monsieur l'argent d'où il vient. Oui. كاينة منها. كاينة. وهذوما المنايا اللي خرجوا كيفاه le gouvernement français il n'est pas au courant de tout qu'est-ce qui se passe. هنا parce que هنا c'est le pays où ils blanchissent le fruit de leur rapine. On l'a dit 1000 fois et en direct.
Ici, Oui, mais ils blanchissent leur argent. Oui, mais d'un côté, il y a des lois interdites, et d'un côté, attends, c'est-à-dire, il y a double phase. On blanchit pour les hommes de paille, et pour le peuple, ils n'ont pas le droit de blanchir. Oui. On est bien d'accord. Alors Macron, il est en train de jouer avec le feu. Et il est en train de se tenir sur le pouvoir et tout. Ils ont nommé un nouveau Premier ministre qui va demander de l'argent à l'Europe, à la France. Ils vont l'accepter, c'est sûr. La France, ils sont pas fous. Ils ont trouvé la galette du roi. La galette du roi, ils se trouve en Algérie. Ils ont trouvé la reine. La reine, c'est le président de la République, c'est lui la reine. Voilà, exactement. Voilà, on est bien d'accord. On est d'accord. Voilà. Mais tout le mal, الظلم يديروا تماتي والله ولا تبارك الله العظيم ضربة الله راهي واعرة ويخلصوا فرنسا ودارت. وبارك الله فيك سامحني يا اكسكوزي موا دو فوز انتررومبر. معنا موحند من الجزائر من شراقة. موحند من شراقة. Bonsoir, Monsieur Benchenouf. Bonsoir, Monsieur Mohamed. Monsieur Benchenouf, je ne vois pas l'Algérie où elle va comme ça. Est-ce que maintenant toutes les régions d'Algérie, à part la Kabylie, elle a décidé de lever les bras? Est-ce que toutes les régions de l'Algérie ont décidé de trahir 300 prisonniers et tout le monde rentre chez soi? Est-ce que toute l'Algérie a décidé de mettre la Kabylie, de décider que la Kabylie va faire la sécession malgré elle? La Kabylie n'a jamais voulu faire de sécession, mais si ça continue comme ça, c'est toutes les régions qui vont pousser l'Algérie vers la sécession. Comment ça se fait que des milliers, des millions de gens qui sont en Oran ne peuvent pas sortir, des millions de gens qui sont à Annaba ne sortent pas, ils ne peuvent pas mettre tous les millions d'Algériens dans la prison. Et d'ailleurs, même s'ils nous ouvrent les portes de prison, nous allons rentrer nous-mêmes. Nous n'avons pas besoin de transport. Et ils vont mettre tous les millions d'Algériens. Non, c'est une trahison. La trahison des gens qui sont en prison. On voit des gens qui vont à la plage comme si de rien n'était. On voit des gens qui vont dans les forêts comme si de rien n'était. C'est une honte. C'est une honte. Et on ne doit pas avoir peur de dizaines de policiers qui vont mettre des milliers de gens en prison. Et je fais un appel aux autres Algériens de se réveiller parce que la situation est très grave, parce qu'on poussera la Kabylie vers la vraie sécession. Et je vous remercie. Merci Mohamed. معنا أحمد من الجزائر. مرحبا بك سي أحمد. السلام عليكم سي بنشنوف. صحيت خويا واش راك؟ وعليكم السلام خويا أحمد، والله يبارك فيك. الحمد لله يعيشك خويا. واش حوالكم لاباس بخير؟ نتكركبوا مع الدنيا، نتكركبوا الحمد لله. نهار يجيب نهار كما تقول ما ربي يذكر على خير. حلو ومر حتى يفوت العمر. ان شاء الله يفوت العمر على باس خير. سي بنشنوف ما تقطعنيش والله ما تقطعنيش. ما قطعكش خويا والله ما نقطعك. تفضل ما تقطعنيش. شوف سي بنشنوف تفضل. المشكل تاعنا تاع الجزائر في سي بنشنوف راهو بدا من التسعينات. كي لغاو الانتخابات من ثم وكانوا الناس ما يروحوش ينتخبوا واش نتفاهموا. كان ولا ما كانش ناس بنشنوف ما نقطعكش خويا ما نقطعكش انا دبر راسك. صح طريبيا. قلنا باللي الناس من ثم ما تروحش تنتخب. بدات لا كريز هذه والازمه هذه نتاع عاد الانتخابات حتى كي وصلنا لهذه المرحله هذه اللي الجزائر راهي في الحضيض. يا اخي انا واش نقول؟ حل للنظام نتاعنا وحل هذا الناس هذو المساكن اللي راهم يخرجوا كل جمعه. حل ليهم في زوج لانه النظام راه في طريق مسدود والناس هذونا في طريق مسدود. احنا نقولوا النظام باش يخرج هذا المشكل هذا يولي يرد الاعتماد للجبهه الاسلاميه الانقاذ نتاع 91. وهذيك الجبهه الاسلاميه الانقاذ راهي حوالي هي اللي المجموعه الصامته اللي راهي حابسه حوالي 60% ما يروحوش ينتخبوا. نتاع المجموعه الصامته اللي ما تروحش تنتخب، الشعب الصامت اللي ما يروحش ينتخب. كي تردوا لهم الاعتماد راكم نحيتوا مشكل على روحكم يا النظام. ومع هذا الشعب هذا اللي راهو يخرج مسكين 40% هذونا الناس كل تروح تنتخب ونديروا حكومه جديده ونديروا رئيس جديد ونديروا برلمان جديد. نبداو. وبارك الله فيك سي احمد، بارك الله فيك. سامحني هنا قطعتك. معنا راديا من كندا. مرحبا بك راديا.
صح. شكرا شكرا سيدي. راديا من كندا. مرحبا بكم. مرحبا بك. اهلا بك. مرحبا راديا. مرحبا. ميرسي يعطيكم الصحة على الخدمة اللي راكم تخدموا فيها. سا سي دابور جو كومونس باغ سا. ميرسي. في راني نشوف لي جون اللي عم يقولوا شنو هو الحل. دابري موا اون غريف جينيرال ما نقدروش نديروها باسكو نورمالمون اون غريف يورغانيزيوها دي سينديكا وحنا لي سينديكا ما عندناش. دونك لا سول سوليسيون سي كو يخرجوا الناس في الجزائر كيما مداريين وشنو كل واحد في حومته بور ديسبيرسي هاد لا بوليس كامل راهي مجمعه في لا غروند بوست. وكاين اللي يجوا اوسي من لي لا بونليو دالجي يجوا يسيو يدخلوا l'Alger. C'est ça la solution pour moi. Autrement, il n'y a pas d'autre solution sauf la pression تاع الشعب برا كيما داروا avant باش جات البول. D'accord. Vous préconisez des manifestations par quartier plutôt que de tous se rencontrer au centre d'Alger. Exactement. Pour les disperser parce que قوتهم هما leur force كي راهم كاع مطمومين من جهه au centre. Oui. Donc c'est la seule solution. puis تما يبان كل شيء. يبان اللي راهو بيبارتيسيبي ويبان اللي ما راهوش يبارتيسيبي ويبان كل شيء. Voilà, pour moi c'est ça. Très bien. Parce qu'une grève كيما قلت لك كي كانوا معنا في le clan كان un clan qui كان il a profité de la surrection تاع الشعب. C'est ce qu'il a merci Radia, pardonnez-moi de vous interrompre, je suis désolé, pardon, chaque fois je suis très gêné d'interrompre les gens comme ça, mais bon, comme il y a un temps imparti. شريف من باريس، مرحبا بك سي شريف. السلام عليكم سي جمال. وعليكم السلام، مرحبا سيدي. سي جمال بروبوزيو ليليت تاع الجزائر، ليليت شعب كل راهم ايلي داكور، شعب كل راهم متوحد. ليليت لازم ليليت كيما رافضوا لينا عتيا مع المحاميه هذيك وخاطر دراهم واش يهضروا واش يقولوا. نحوسوا ليليت كيما هذاك لو جور ليليت اللي يدير كومينيكي قال الشعب خرج، يدير كومينيكي الشعب ما تخرجش. هذو هما الناس اللي نحوسوا عليهم ليليت كيما المحامي بادي، كيما بو اسمه المحامي ذهب لي هذاك اللي داوه. المهم نحوسوا على ليليت. وانا نعيط جو لونس ان ابيل بور لو ديمونش بور لا مانيفيستاسيون ا باري. وهذا الشيء اللي حبيت نقول. والسلام عليكم. وبارك الله فيك. هذا l'appel effectivement le 4 juillet à Paris, ça va être une marche grandiose. Elle promet d'être immense, peut-être la plus grande marche depuis le début du Hirak. Il faut que tout le monde y vienne. Mais il y a aussi une marche à Marseille, enfin plutôt une manifestation à Marseille, le Vieux-Port, et une manifestation à Lyon devant le consulat. On m'a demandé de vous transmettre, je vous ai transmis. شكون معنا من فضلكم؟ عبد القادر من الجزائر، مرحبا بك سي عبد القادر. السلام عليكم. وعليكم السلام، مرحبا سيدي. سي جمال اسمح لي والله غير depuis la révolution هذه تاع الحراك. وي. صافي بلي راهي فايته عامين. مازال ما سمعت واحد جزائري يطلب لا ديفولغاسيون تاع هذاك لي زاكور ديفيون. فهمت؟ هذا هو البروبليم. وي. إذا نعرفوا واش كاين في زاكور ديفيون هذويا، واش كاين باش نركبوا في البابور نمشي. ما كانش بوندون 2 ولا 3 ما سمعت واحد فينا في الجزائر في الجزائر كامل ولا من برا يطلب ان كوبي تاع لي زاكور ديفيون. كيس كي سي باسي اي كيس كي سي باس اونتر لي فرونسي وحنايا. Il faut que les accords d'évian soient divulgués pour le peuple algérien باش نعرفوا وين رانا رايحين. وي. ايه واصل نسمعوا فيك. الفايده سي جمال، الفايده سي جمال. يفو نعرف بالك مخبيين، بالك البلاد تنباعت ولا جو سي با كيسكي سي باسي وما على بالك هما راهم يتذكروا. انا على حسابي انا باش نجاوبك يعني بجواب متواضع يعني مودست ريبونس. Je crois que cette histoire d'accords secrets,
ديزاكور ديفيون وكذا نظن باللي ما كانش منها. يافي كالكو كلوز كي سون ريستي سكريت بوتيتر هذوك تاع لي زيسي نوكليير اي بكتيريولوجيك بوتيتر اوسي اللي ما حبوش يسمعوا باللي في الوقت وين يهضروا يا فرنسا ويا كذا كانوا يديروا في لي زيسي نوكليير في الصحراء تاعنا. دونك جو كخوا كو سي سا يونيكمون يا غيان دوتر. اما الشيء اللي صاير درك ما بين النظام وهذا الناس تاع فرنسا سي اوتر شوز سي با لي زاكور ديفيون سا نا ريان افوار جو كخوا. هذا الجواب تاعي. بالك ما مخبيين علينا والدوله دي ما حبش تطلق. ما نظنش اذا باش يديروا حاجه يديروها لك في لي زاكور ديفيون ما يديروهاش. سي با كوم سا كو سا سباس. حسن بارك الله فيك سيدي. ربي. معنا محمد من تيجي وزو ثم من بعد محمد نوريكم واحد لا فيديو ونهضروا عليها. محمد مرحبا بك سي محمد. الزول سي بن شنو. الزول فلاك مرحبا بك خويا. Je vous appelle de Ouzo. Je viens d'arriver de la marche. Ah bravo. Je suis très content de voir nos frères d'Alger d'un peu partout défiler, marcher avec nous. Vous avez appris que certains qui étaient venus marcher avec vous ont été arrêtés à leur sortie de Tizi Ouzou? Oui, mais moi je veux pas qu'ils prennent ce risque. Pourquoi ماشي علاش ما يقعدوش عندهم في الدار يخرجوا البارك ويخرجوا لا تيراس وطواقي نساء صغرت ورجال يضربوا في المهرز ورجال يعيطوا سي ميو. C'est vrai. Je suis d'accord avec vous. J'ai parlé avec Khalid Tazahar, tu lui dis monsieur, voilà, nous on est content d'avoir nos frères avec nous. Il y avait de Msila, il y avait d'un peu partout. Et à la كل حال c'est chez eux. ما نقولوش c'est chez eux. بلادهم. بصح je serais plus content de les savoir chez eux. لا شتا فوق البالكون في الطاقه في لا تيراس يضربوا المهرج ويعيطوا. Oui, c'est vrai. Parce qu'on sait que c'est difficile de sortir et de faire embarquer, de partir en prison. Mais reste chez toi. كل واحد في داره يا خويا لا في دارك وعيط ودير المهرج ورما صغرتو وخلاص. On n'entend pas bien, mais merci en tout cas, merci. Je rappelle, نذكر باللي ان خونا فتحي غراس coordinateur du MDS, c'est un responsable de parti politique, a été interpellé d'une façon absolument scandaleuse, qu'on a fait peur à son épouse, à sa famille, et qu'il a été arrêté où il a été mis sous mandat de dépôt. Parce que dans une déclaration vidéo, il a dit des choses sur ce régime. Et pour le moment, les partis politiques les seuls les سمعنا بهم هضروا l'FFS et le RCD. أما الآخرين بالأخص les participants في les élections والو ما كانش ils sont absents, ils sont plus aux abonnés. كان فيديو حبيت نوريها لكم خاوتي باش تعرفوا بلي هذا النظام راهو غلط. دوك تشوفوا هكا لي سيرتيتود تاع القوه، لي سيرتيتود تاع بوعفاس، هذاك بوعفاس اللي لابس الرونجارس ويعفس يمشي في وسط البيض في وسط العظام يعفس الناس الكل. ان اليفون دون ان ماغازان دو بورسلان فرحان بروحه زعما هو ديمونستراسيون مسكولير. بولاد الشعب باسكو البوليسيه والجدارميه وكذا مولادنا بصوارد الشعب اللي راهو ديبونسي فيهم en armement centaines de milliards de dollars. يبومبي علينا ما نوري له واحد التصويره واحد لا فيديو بالك يتكاكا باش يفيق مع روحه يعرف باللي سون توس إليجيبل او ديبار. اتفرجوا مليح يا الخوات تاع النظام وان شاء الله تفيدكم هذه لا فيديو هذه. سنة باقية على الأقل قرن في هذا البلاد يحكم. ومازال 2024 و2029 و2034 يكون عندي قرن في عمري إن شاء الله. قرن ونكون معاكم ما تخافوش. ما نشفاوش ما كانش شماتة ما نشفاوش ولكن السيد هذا هم دخلوا خاوته وصحابه والشركه نتاعو للحبس.
باش يطيشوهن رماوهن اون باتور باش يبانوا هما زعما قلدورك. ها مطيشوها في الحبسه وراشيه وياكل في الصبه. قالوا لنا ياكل 40 كومبريمي دواء في النهار باش بالك يطلقوه. هذا الناس اللي راهم في الحكم اليوم سي تري بوسيبل كي فوز اريف لا ميم شوز سينون بير بوتيتر. اديو نو بلاز حنا ما نشتيو الشر حتى الواحد. شكون معنا؟ ناديه من لا بلجيك. مرحبا بك ناديه. Direct là. Pardon? Je suis en direct parce que j'ai mis la télé mais je ne m'entends pas. Vous êtes en direct et on vous entend très bien. Il vaut mieux que vous ne vous entendiez pas parce que sinon il va y avoir un retour d'écho. D'accord. Allez-y. D'accord. Alors, je vous souhaite un bon anniversaire. Ah, merci. Et alors, j'ai 3 doléances à faire par rapport à votre chaîne qu'on regarde tout le temps. Malheureusement, vous émettez toujours en arabe. Ça, c'est un peu dommage. Oui. Voilà, si vous pouviez mettre en français pour les gens pour les Algériens qui sont à l'étranger. L'émission que j'anime personnellement, elle est en français. Oui, mais oui, c'est super. Mais je veux dire les écritures. Les sous-titrages, c'est vrai. Voilà, ça se fait un peu en français pour les gens. Alors moi, je voulais attirer votre attention et dire un petit peu un coup de gueule par rapport aux manifestations. Le Hirak, je suis un petit peu déçue. Parce que il faut distinguer donc une révolution pacifique comme on le fait, comme on l'a connu, sauf que ce n'est que le vendredi. Or le vendredi, c'est pas assez. J'ai l'impression que les gens sont en train de se retrouver. C'est une espèce de thérapie comme ça, un phénomène de groupe. Et puis après les gens ils s'oublient une fois que le vendredi est passé, le mardi c'est tombé à l'eau. Sachez qu'une révolution, il faut la distinguer d'une manifestation. Et or ici c'est une manifestation. Et si vous voulez une révolution, les gens doivent doivent paralyser le pays, les gens doivent faire des grèves, comme dans les années 60 ici en Europe, les syndics, ils ont paralysé plus d'1 mois, ils revendiquent leurs droits. Or ici, le vendredi, comment est-ce que je pourrais vous expliquer ça? Ça montre que le peuple a peur. Et à partir du moment où le peuple a peur, ça voudrait dire que, il n'est pas encore prêt en fait. C'est ça. Merci Nadia, désolé de vous interrompre, Samhini. Je suis toujours désolé d'interrompre les gens, comme je l'ai déjà dit. Alors, dernier appel, Kamal Menzaïr, marhaba bek si Kamal. Marhaba si Jamal. Ahlan bek si Kamal, marhaba sidi. Si Jamal Din, je voulais faire passer un message à travers vous, à tous les détenus d'opinion et à Maître Nabil Ismail, cette femme de fer qui attire beaucoup de respect et d'admiration. Ce message se résume à une petite histoire qui s'est passée dans les années 40, mais combien elle est d'actualité, si jamais. Oui. M. Churchill, alors Premier ministre fort de l'Angleterre, a été insulté et accusé de tous les maux, dictature, vol, trahison, publiquement, par un simple citoyen, avant d'être embarqué par la police citoyen. Quelques jours après, une femme députée a interpellé le Premier ministre Churchill en plénière à l'Assemblée. Oui. Comment osez-vous mettre un simple citoyen en prison pour avoir dire ce qu'il pense de vous comme un homme public? Churchill a répondu par Madame, votre concitoyen n'est pas en prison pour m'avoir insulté. Mais s'il est en prison parce qu'il a divulgué un secret d'État. Simplement, Churchill était un grand monsieur, par un humour et d'une manière péjorative. Ça veut dire tout ce qu'il a dit ce citoyen est vrai, c'est un secret d'État. Merci beaucoup, pardonnez-moi de vous interrompre, Samahni. Alors, nous sommes arrivés à la fin de cette émission, mes chers amis. C'est toujours un plaisir de rester avec vous. Je voulais vous dire,
أولا قبل كل شيء n'oublions pas que dans les geôles du régime 300 de nos compatriotes sont en prison. Ce sont des prisonniers politiques. Moi, je n'aime pas dire détenus d'opinion, parce que c'est des prisonniers qui étaient dans l'action. Et l'action, elle peut être violente comme elle peut être pacifique. Et la meilleure action, celle qui est la plus saluée, la plus méritoire, c'est l'action pacifique. Ils étaient en action. Ils diront des slogans, ils diront des banderoles. C'est des prisonniers politiques qui revendiquent un état de droit, une démocratie, qui dénoncent la mainmise d'une mafiocratie sur tout le pays depuis 60 ans. وهذه البلاد هذه داوها للحيط. Ça veut dire que maintenant, même نتفاهموا كامل كيما رانا les Algériens. Même on ramène le meilleur gouvernement et le meilleur état du monde. Même si on a les meilleures institutions du monde, il va nous falloir des décennies. Ils n'ont rien laissé debout. La seule chose, la seule chose, هي l'armée. علاه؟ Parce qu'ils استعملوها باش يحكموا السلطة عليهم. L'armée n'ont pas bricolé. C'est une armée scientifique, c'est une armée technique, c'est une armée bien dotée, bien entraînée, bien structurée, où la discipline règne, mais où à sa tête il y a une mafia qui se sert de ça pour se remplir les poches, la panse et le reste. Et donc, il faut tout reconstruire. Même nos villes, les خلاتهم فرنسا كي راحت خلات des villes propres avec des petits jardins, avec des boulevards, des bancs publics, des bibliothèques, des cinémas, même ça ils ont ravagé. عادوا الناس يبنيو في التروطوار، عادوا الناس يبنيو في الطريق، كاين واحد بنى في الطريق، ما عطاش الوالي راح للطريق، قفلها منه il en a fait 2 impasses. داروا كلش يهضر لك بلي مليي دو مليار. كاين فيهم اللي دا 30 مليار دولار 20 مليار دولار شراو دي شاتو en Espagne, de véritables châteaux, des hôtels aux États-Unis, يداويو في الامريكان، يداويو في les meilleures cliniques du monde، ولادهم يقراو dans les meilleures universités du monde، pourtant ما خرج منهم والو، يعني باش تشوف كيما يقول لك صور الحرام. دونك فينالمون خاوتي خواتاتي، الناس اللي راهم يخرجوا درك pour se battre pour ce pays, pour notre honneur, pour notre dignité, كثر خيرهم. ما أنا ما نعرف لا قبايلي لا شاوي لا صحراوي، نعرف les Algériens qui sont en train de se battre pour l'honneur et pour l'avenir de leurs enfants. لازم نلتحقوا بهم خوتي، سامحوني. Nous sommes tous concernés. ماناش نتقابلوا على شكون يولي المعلم في هذه البلاد، وناويناها الجهه la région qui va être la région mère ou la région maîtresse ou la plus riche. Non, nous sommes en train de nous battre pour avoir un état de droit, une démocratie, des pouvoirs séparés, une souveraineté populaire, des élections transparentes et surtout la justice sociale. ما كانش اللي نخليوها sur le bord du chemin. ما كانش انديكابي باش يطلع ل 15e étage ولا ل 10e ولا يسلك 100,000 باش يهزوه يطلعوه، باسكو يا با داسونسور يا ريان دي تو. ما كانش اللي باش يروح يداوي يروح يدير المحال باش يشري الدواء، باسكو يقول لك مجاني، الطب مجاني. مي دون لا رياليتي دي شوز الناس اللي ما عندهاش صور تموت مش مجرد كلام، تموت صح. وكاين حتى اللي عندهم الوسائل عادوا يموتوا درك السبيطارات تاعنا دو توت لي فاسون. ليسونسيال خاوتي خواتاتي، ما تنساوش le 4 juillet à Paris, une marche des Algériens à Paris destinée surtout à la veille de l'indépendance, de la journée de l'indépendance, destinée surtout à dénoncer cette connivence honteuse entre la France et ce régime mafiocrate. Et il y aura une manifestation à Marseille, Vieux-Port, et une manifestation à Lyon près du consulat. هذا ما حبيت نقول لكم. وما ننساوش سلمية خاوة حتى تجي الحرية. خير.